Muri komine Kigamba ibibanza bitandukanye birafise umuyaga nkuba uva ku mishwarara y'izuba watanzwe biciye mu mugambi umuco w'iterambere. Uburyo bukaba bwatanzwe n'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya kumwe n'ishirahamwe mpuzamakungu rijejwe iterambere ku isi PNUD. Mu bibanza vyaronkejwe uwo muyaga nkuba harimwo ivuriro ritoya rya Gitanga, ishure shingiro rya Shinge, isoko ya Shinge n'ibindi bibanza. Abaronkejwe uwo muyaga nkuba barashinga intahe bakamenyesha ko uwo mugambi watumye haba impinduka mu mibereho yabo. Aha amatara aziye akarusho kabaye kenshi cyane. Akarusho nakarose novuga mu mpande zibiri. Ubwa mbere kuri kwishure mu gutegura ivyigwa, ubugira kabiri iwanje muhira. Mu gutegura ivyigwa ubu ntegura umwanya wose nshakiye mwijoro, ndategura cyane ivyigwa, nkongera nkafasha ibibondo vy'iwanje gutegura ivyigwa bazokwiga. Uva ayo matara amaze kuza twarabonye ko hari akarusho gakomeye cyane. Ubu amatara araraka ahanze hose haba habona, ni ukuvuga n'umugwayi aje mwijoro biramworohera yinjira habona. Ubu rero akarusho twarakabonye gakomeye cyane, nka cyane ngire navuze muri service ya maternité niho twakunda kugira ikibazo kubera twakira abantu abavyeyi mwijoro kenshi. Ubu nta ngorane dufise, amatara yaka ijoro n'umurango. Ikindi akarusho twagize nuko dufise amamashini twarandika ibintu mugabo kubisohora bikatugora. Mu kubisohora twabanza gutekera tukaja mu cankuzo canke Kigamba hari umuyaga nkuba, ariko ubu imashini turakoresha fotokopieze tugasohora ibintu tuba twanditse canke tukemprima. Muri ako karere uwo mugambi umuco w'iterambere ntiwashikiriye abenegihugu bose. Abatashoboye kuronka umuyaga nkuba bakaba bifuza ko nabo boshikirwa. Ariko hariho ikibazo cy'uko hariho abantu benshi badafise umuriro, baridoga bakavuga ati none twe niko reki twobura umuriro turi abenegihugu bo ku mutumba umwe, twe batwimye ku mpamvu nyabaki. Twasaba ko abaturonkeje ayo matara boyagwiza agakwira aho atashoboye gushika hashoboka. Uwo mugambi umuco w'iterambere ukaba waranguwe muri wa mugambi wa leta wo gukwiragiza umuyaga nkuba mu mitumba.